Motlhomotle, madume, hanto tsa marapo kwa Stellenbosch, jaaka motlhatlhami wa ga Steve Barker yo o tsamaileng kwa tshimologong ya kgwedi eno. Ke bua ka December, se lebale Sedimonthole, mme o tsaya maemo a gagwe ka bonako. Mookamedi yo mogolo wa Stellenbosch FC, Robbie, o rile, re itumetse go amogela mokatisi wa ga Kevin Hunt, nna ke bitsa John, wa maemo kwa godimo le maitemogelo mo Stellenbosch, mme re lebeletse pele go mo tshegetsa jaaka re simolola motlha o mošwa. Kevin Hunt o tlhophilwe go nna mogokgo kgotsa mokatisi wa setlhopha sa Stellenbosch FC. Stellenbosch Football Club e itumelela go itsise ka go tlhomiwa ga Kevin Hunt jaaka motlhatlhaledi wa setlhopha sa banna sa ntlha sa setlhopha. Motho wetsho, nna ke ba Morgan lekgetho mo gagabe a ikobakobe.